Швхъвлапын бзита, хӏреспублика, швхъвлапын бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏара хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ Дарыкъва кт йауу Къвапсыргьан Олег. Ауыгьи йара швхӏаусыгӏва пшдза амапӏ. Ухъвлапын бзита. Рахӏагьи бзита. Абар дукӏ мцӏуата йакӏвшаз абазаква хӏгвыргъьахъв ду, хӏкультура амш апны йбыжьгаз аконцерт ду, аконцерт пшдза апны уара йгьи йхӏпычӏвбарата йгьи йджьахӏщадзауата ауаса ауатыкв угӏаталтӏ, йбергьыльу ауи «Абазинка» ансамбль йбергьыльу рашва йаухӏватӏ, йгьи йсхӏвара стахъыпӏ, швабыж йгьи уанагӏалуата, йгьи убыжьквагьи хъагьи араса сара схъатала сгвы йнадзауата ауаса узбатӏ. Ауи йанархарала адахӏвраква ущардазларнысгьи узыстахъпӏ, Олег. Сазцӏгӏара шсыргылуашгьи, ауи йапхъахауата ауаса сцена угӏаквылма ауи атшын? Йапхъахауата сцена сгӏаквылтӏ. Ауи апхъала зынгьи сгьыквымгылтӏ асцена. Щта, Олег, ауи ауаса йшпаца? Уарад гьуымхӏвуз, йгьуымхӏвуз, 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 абазаква хӏхъвмарра ду угӏахвынгылын йгӏаухӏватӏ. Ауи ушпазгӏай ауи? Йапхъахауата сквшыкӏ цӏуата салагатӏ ауи ауыс, ауарадхӏвара. Ауи амгӏва сыквта санынхуз машина ду саквчӏвата, ателефон апны программакӏ тапӏ, «Стар Макь» рбахьыз. Ауаъа уарад схӏвун. Ауаъа уагӏа щарда-щардата йазскӏкӏытӏ. Ауаъа уарад каверта щарда сыман. Уарад ашвата йсхӏваз зымгӏва йырхӏвауа йрыквсхӏвахуамца. Апшыгӏвчвагьи щардапӏ, алайкква, урышвла йхӏхӏвапӏта, алайкквагьи. Алайкквагьи щардан, щта зымгӏвагьи щардан, абаъа салагатӏ. Абауара ауарад зацсхӏвауа йацсхӏвауамца, уацӏыхъван сыгӏвза Тлишев Беслан, Тлишра гӏадырчӏвыпӏ. Ауи ужвы сара дсменеджерпӏ. Ауи ауаъа мгӏва сыквта звонить сзгӏайчпан, ара угӏайхта йхӏватӏ. Ауи йдыритӏ, щарда цӏуанта йстахъын асцена сыквылныс. Ауи йдыруан. Хӏагӏвзапӏ, щарда цӏитӏта, хӏанбжьагӏвпӏ. Ауи звонить сзгӏайчпан йгӏасайхӏвтӏ. Угӏайхта йхӏватӏ, араъа «Звук М» проект хӏчпарныс хӏцуштӏ йхӏватӏ. Контракт хӏчпарныс хӏцуштӏ йхӏватӏ. Йауаштӏ схӏван ауаса сгӏайхтӏ. Ауаса сгӏайхын, абауаса хӏцатӏ «Звук М». Абауаса хӏцан, абауаса ауаъа йыргвапхатӏ уарад шсхӏваз, абауаса йгӏасырттӏ уарад, уже уарад схӏвитӏ ауаъа. Межай Беслан ауи сицынхитӏ, ауи дгӏасыдынхалитӏ. Ауи ауаса йшпаца? Зджьара дакӏв йугъымгъымуа, зджьакӏ ухӏваквауата, дуздзыргӏвыта йуылибгӏама, момкӏва швабадырщищти, йшпайдара ауи апш аталантква шкъачӏвахыз уара упны? Ауи уарадгӏвра, ауарад аргӏвра апны астудия. Ауаъа сгӏайын уарад ансцӏыныс, ауаса хӏашӏашватӏ ауи Беслан Межаеви сари. И ауаса хӏынхауа хӏацалагатӏ. Йгьи йалкӏгӏата ари ауарад згӏалух ауи рцӏа йуаргванума, упсы бзи абама, йдачӏвума, ажваква рцӏолара аъума, амакъым? Ажваква рцӏолара спсы йалашватӏ ауарад чвгьата. Швабыжта сизыразпӏ ари уарад пшдза сызхъазцӏаз Чквтӏу Владимир, Аллахӏ дизыразхатӏ. Уара ухъатала ауи угӏахъвмарща, арса угвалагӏваласра йалазма, апшыгӏвчва йапхъахауата сырбитӏ, шпарбуш, сидрума, схӏваща ргвапхушма, асцена апны ауи учпащагьи щта, ауарадхӏвара акӏвымкӏвагьи асцена апны аъаща чпащагьи ауыгьи магӏынгьи амапӏ. Ауаса гвыргӏва уылазма, ухъгвыргӏвузма, сыргвапхушма, сшпацуш, йшпацуш хӏва? Ну, мачӏкӏгьи щта, мачӏкӏгьи сгвы къвпӏуан, щта йапхъахауата сгӏаквылгӏвацатӏ асцена. Зынгьи сгьгӏаквымлыстӏ, ауагӏа сгӏарылалтӏ ауаса, йзынхауата зны сгӏарылалтӏ. Йгьи уара ухъатала уарадхӏваща йугвапхахма уацӏыхъван? Момкӏва ара рцӏа дакӏвгьи сырбзиауашын, арагьи арса рцӏа дакӏв багъьата хӏва ауи апш хъвыцра аъазма, момкӏва уазыразума угӏахъвмарща? Ну, саразыта йсхӏватӏ, сазыразпӏ зымгӏвадзугьи. Рахӏа йхъадахугьи узрыхӏазырыз Беслан йачӏвыйа ауи йапхъахауа йажваква шпаъаз? Йшигвапхаз убун. Йара аконцерт щта йгьи дуун, йгьи пшдзан, щардагӏвгьи ргӏахъвмарраквала йалан, уара рахӏагьи йгӏалукӏгӏарыз йара аконцерт алащагьи, йара хӏгвыргъьахъвква, ауи апш хӏгвыргъьахъвквагьи магӏныта йрыма йахӏа хӏыхъала. Экьзакь Муса Хӏабаль йпа, Аллахӏ дизыразхатӏ, ауат шабгу-акӏвзыршауа, ауат шабгу-гвынзыргӏвуа, Аллахӏ дизыразхатӏ. Олег, щта араса йапхъахауа учӏвырхъа апны, ауи апш хӏхъвмарра апны тшгӏауырбатӏ, адахӏвраква уыман. Ужвы щта ухъа йтайа, йалашвырхӏушма? Йалахӏырхӏуштӏ. Датшагьи ашваква шврыдынхалуашма? Йалахӏырхӏуштӏ, йалахӏырхӏуштӏ. Рахӏа тшзынаурхушйа ужвыгьи уарад йбыжьгахьу, зымгӏвагьи бзи йырбахьу ауарадква раума, момкӏва шӏыцква, авторквагьиква шврабадыруашма, швшпахъвыцуа? Абари уарад йсхӏваз акӏвымкӏвагьи ужвыгьи датша проект сымапӏ. «Звук М». Ауаъагьи уарад схӏвитӏ. Абаза бызшва гӏвацума ашваква злахӏвуш, момкӏва урышвлагьи датшалагьи? Мамо, абазалагьи схӏвуштӏ, урышвлагьи схӏвитӏ. Урышвлагьи сымапӏ йсхӏвауа ауарадква, ашваква. Йара ара хӏэстрада апны уара йуаргвану запшыйа ашваква зхӏвауа рыцӏа, абари йчпащаквагьи йашваквагьи рыцӏа спсы йнадзитӏ, сгвы йнадзитӏ хӏва йаъума ауи апш? Беслан Межаев. Беслан ауи зымгӏвагьи щта, зымгӏвагьи дхӏгвапхитӏ. Датша? Ачар йуарадквагьи. Ачар швабыж угвы йнадзауата. Швабыж ауи прям угвы далалитӏ. Ислам, Султан Лагучев. Йсгвапхитӏ зымгӏвадзугьи. Датшата йухӏвушызтын, хӏкультура йуаргванпӏ ауи. Йсаргванпӏ щта. Хӏкультура саргванпӏ. Йара апшыгӏвчвагьи дакӏв йуымгӏану, уъау, уыста узпщылу дакӏв йахьырхӏвзара стахъыпӏ. Йшсхӏваз апшта уара Дарыкъвакт туауапӏ. Уыста уызлайа, утгӏачвума? Щта тгӏачва сымапӏ, гӏвы сабичва сымапӏ. Сынхун, амгӏва сыквын. Ауи хӏахьа нкъвгага машинаквала хъарата уцауа? Щта, щта. Машина ду саквчӏван, ну, уже йнызжьхтӏ. Уже творчество салалтӏ. Йауаштӏ, йбзидзапӏ, ауи швабыжта хӏайгвыргъьитӏ. Арса Дарыкъвакт рахӏа йду, йпшдзу акыт бзибарата йазуыму, ауи уа угвапны йгӏанаршӏыхауайа? Арса йцарымищтӏ зны учӏвата уаргьи арса закӏ алауцӏата? Ауи апшква гьгӏаншитӏ, но сгьнамдзасызапӏ ужвыгьи ауаъадза. Ауаса урызхъвыцитӏ, ауи гьакӏвым? Срызхъвыцитӏ, щта, срызхъвыцитӏ, сызлу ауагӏа, абаза уагӏа. Йара хӏкультура рахӏагьи тшауацӏнахра, йпшдзахара, анадзара щтӏыцӏра ахъала йшпаубауа, йчпачӏвыйа, йзапш нархарайа рыцӏа йгӏащтӏыхра атахъу, уыздынхалра атахъу, ауи апш хъвыцраквакӏ згӏара стахъын. Ауагӏа урыдынхалра атахъызапӏ. Ахвыцква йгӏадзынгылуа йаргванызлара ахъала амузыка апхьартаква, анкъвакъвраква щардата, ауи акӏвма? Ауи акӏвпӏ, ауи акӏвпӏ. Олег, щта уа утгӏачвапӏ, абараса ашвахӏвара уъахънахыз, ауи тшъазынаурхаз, ауи уъалалыз утгӏачва ауи йджьарщама, йуыцыркӏма, йыргвапхума, угӏахъвмарща шпарба асабиквагьи хъагьи? Щта йсыцӏыркӏтӏ, йыргвапхитӏ, суарадква бзи рбитӏ, йгӏасцхърагӏитӏ. Уара музыка ъамапсыма кӏара уасума, гитарата, йдатшата? Щта гитарагьи саситӏ. Ауи уанхвыцыз апны йгӏащтӏухма, амузыка апхьартаква уцузма, момкӏва аджвы уибжьата гитара? Сара-сара тшызбжьатӏ. Джьарагьи сгьампхьатӏ, сара-сара тшызбжьатӏ. А ужвы щта араса ашвахӏвара гӏащтӏухызтын, йгьутахъыма зджьара ацӏалхра дакӏвгьи ашвахӏварагьи тшазыбжьахра, угьазымхъвыцма ауатква? Сазхъвыцтӏ. Йутахъын, да? Йстахъыпӏ, щта. Ауи атамамта йшатахъу апшта, рахӏагьи йбзихара ахъала. Сазхъвыцтӏ. Йгьи йызнымкӏвагьи сазхъвыцтӏ. Йбзихара стахъыпӏта, рахӏагьи ауи ахъазла апедагогква рпны сцитӏ. Тшызбжьитӏ абауаса. Сайгвыргъьитӏ, абар араса сгӏалалыз ари ауыс чвгьата сайгвыргъьитӏ, Беслангьи Аллахӏ дизыразхатӏ, Межаев. Чвгьата ауыгьи дгӏасыдынхалитӏ. Дгӏапсыргьи дгӏасыдынхалитӏ чвгьата. Арса йгӏахвта, Олег, щта ауи ашва швъадзадынхалуаз, ауи заманта зъара йага, йгьи йгӏаншузма? Сквшыкӏ, Сквшыкӏ. Йгӏаншун щта, йгӏаншун. Йангӏайрыбагъьуз, Йгӏайрыбагъьитӏ, йара ужвыгьи гӏайрыбагъьитӏ. Ауацӏыхъван уаназыргӏвыхра йугвынгӏвыхитӏ. Ауи ауаъа тамамын, ауаса сшгӏацайырквыз. Щта йгӏаугвынгӏвыхитӏ ацӏыхъван зымгӏва. Олег, щта хӏкультура рахӏагьи йтшауацӏнахра, йпшдзахара, йбайахара, йбзихара ахъала уара ухъатала арса хакӏ уымазарквын йучпарызйа, арса уызлагӏалагарйа? Йадугалрызйа, йакӏвыршарызйа, уызцхърагӏарызда? Арса хӏабаза хӏкультура тшауацӏнахра, йщтӏыцӏра ахъала. Уарад ануцӏуныс хьапӏапӏ. Абурыла сырцхърагӏарын аранжировка анцӏара, ауи ауарад уыс апны. Абар са сгӏацауа аспортзал заниматься гӏасчпауа апны асоревнованияква йаныргауа асхъан. Ахча атахъхитӏ, ахча. Ахча атахъхитӏ, щта. Ауи щардагӏвы ауи рхьамыкӏьуата йгьзаламылуам ауат анкъвакъвраква, ауи ама йухӏвара утахъу? Щта, акӏвпӏ йсхӏвушыз. Йгьзалалуам. Йшгӏацӏцӏызла уара спортгьи уапщылата йгӏацӏцӏитӏ, йзапш спорт квпшыра йуызлу? Сызлаз боксын. Дачӏвызйа убжьагӏвыз, пны уцузда? Псабыда Евгомуков ауи йпны сцун, а ужвы Хӏачӏвыкъва Азамат йпны, ауи йпны аспортзал апны ауаъа заниматься счпитӏ. Олег, щта уа аспортгьи уалата угӏадзынгылтӏ, ауи ухӏаль асайма, рыцӏа уарыбагъьама, асабапра уылаухӏвама уара ухъатала, аспорт йачӏвыйа бзирата йуызгӏанагыз? Аспорт бзира щарда алапӏ. Бзира щарда гӏалсхтӏ. Ужвыгьи схӏаль арыбагъьатӏ. Йауаштӏ, Олег, йбзидздзапӏ, йстахъыпӏ абари щардагӏвы йхӏаргвану абари нархара ашвахӏвара апны адахӏвраква ущардазларныс. Ашваква йзакӏымкӏва йгӏвбамкӏва арса урыдынхалта йузанцӏата хӏаргьи аздзыргӏвчва, апшыгӏвчва хӏалашвыргвыргъьарныс. Йгьи ужвы щта апшыгӏвчва йатагӏадхӏыргвалашвахуата абауи хӏкультура мшы агвыргъьахъв апны угӏахъвмарща пшдза йхӏырпшыпӏ ужвыгьи зны. Уыжвгӏандзара, са уыжвгӏандзара рыцӏа-рыцӏа бзи йызбауан, йгӏамыздыркӏвитӏ адгьыл ашара, сынцӏаджвыкӏ йсгвызымчхӏауан. Абара зны ссабихъвыцта йгӏахъызгатӏ ашвкъвым са сщапӏы. Абара абаза пхӏвыспа дгӏалылцара сылахь мышкӏы, дгӏалылцара сылахь мышкӏы, сара сылахь мышкӏы. Салцӏыргьи абзазара зны-зны, сара зны, йаъазлуштӏ анцӏрала са сгвы, о, сара сгвы. Съагӏадриз адгьыл апны, адгьыл апны, адгьыл апны. Уахьчӏвагьи абанхъара чӏвыла йгӏатшкъварацӏитӏ амара хъа. Сайгвыргъьитӏ хӏальальта съарылу йызджьанату абаза уагӏа. Ари адгьыл йалызган сыщтахь сашвала сызхӏвапӏ адуней. Дацхъачӏвапӏ абар сара сытшгӏва, сымгӏва назырдзахуаш ацӏей, сымгӏва назырдзахуаш ацӏей, назырдзахуаш ацӏей. Салцӏыргьи абзазара зны-зны, сара зны, йаъазлуштӏ анцӏрала са сгвы, о, сара сгвы. Съагӏадриз адгьыл апны, адгьыл апны, адгьыл апны. Анбжьачва, йгӏашвсыргвалашвахпӏ, уахьчӏва хӏстудия апны дхӏасасын Дарыкъвакт абзазагӏв Къвапсыргьан Олег. Ауыла хӏхъвлапын программа алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа апщашадза.